Saksa me·apa pantisoko primary school-o poraiana. Pante dal·a bad bangkira chona chona. Teacher-an sing·srangaijokna. Amika, mai miksongani donga, na·ara da·o poraina school-ona re·barana? Sir, angade mamung miksongan dongja. Panteni salko mai dake bon·atgen ine angade dakamaenga. Panteni salko mai dake bon·atgen ine angade primary school-chi aena. Da·ode ua me·apa ong·jok, bi·sande nikaha, depante-rangan bia ka·pilaha. Dakmitingo Tura bajaro footpath-ko re·baengachimna. Footpath-ko re·bamitingo A·chik me·chikma saksani te·rik palgipako ga·wak man·jokna. Una biko saijokna bilongen, te·rikni damko gamatjokna. Bia aganana, da·alde ong·jajokba. Ong·jok. Ia Tura bajaro, ia an·ching A·chik me·chikrangba footpath-rango me·su samjakrangko palonga. Ia A·chik me·chikma saksani te·rik palgipako ga·wak man·jok. Angkode gando ba·ra de·bile saiahajok. Bon·e chon·e saijokna. Nangba aiarionga, me·su palgipa me·chikrangni ku·sikrangde siltaja. Angade ga·wakade champakoha ga·wakaming, malbokni damko on·arihajokkarijok ine. Gisik ka·tong namjaode, ku·sikba mai ong·ja, ku·sik kattarangba mai ong·a, namja. Siltagija ku·sikchi saataigen. Misiljao, on·tisamangba.